Helo bawb. Fel aelod cabinet tai ag eiddo Cyngor Gwynedd, prif blaenoraeth fi ydy sicrhau bod pobl Gwynedd efo hawl sylfaenol I gartre addas yn ein cymunedau ein hunain. A dyma yw nod ein cynllun gweithredu tai. Cynllun sydd efo dros 30 o prosiectau uchelgeisiol iawn ynddo fo. Heddiw, dwi am fynd â chi trwy'r 5 elfen pwysig ynddo fo. So yn gyntaf, be dyn ni'n mynd I wneud I daclo'r gyfwng digartrefedd sydd yn y sir. Mae'n ffaith drist fod y nifer o bobl sy'n cyflwyno yn digartref wedi cynyddu yn sylweddol ers y pandemig a dal I fod yn uchel iawn. A dwi yma heddiw yn un o datblygydau newydd y cyngor, sef hen safle ysgol Glanwnion yn Ddolgella. Unwaith fydd hyn yn barod, fydd y 5 uned fel hwn ar gael I bobl leol sy'n profi digartrefedd. Dyn ni hefyd yn gweithio ar sawl prosiect arall, sef creu 16 unedau I bobl digartref ym Mangor, uwchraddio hostela a cynnig llety efo cefnogaeth I pobl ifanc digartref yn Gista Anna West yn Caernarfon. Mae cynllun hefyd ar gael I landlodiad lesu ei heiddo trwy'r cyngor, sef cynllun lesu Gwynedd. Ers I lawnsio llynedd, mae bron I 20 o cartrefi ychwanegol am fod ar gael i'r cyngor I helpu I fynd ar afol a digartrefedd. Am y tro gyntaf ers 30 mlynedd, trwy'r ein cynllun Tŷ Gwynedd, mae'r cyngor yn adeiladu cartrefi newydd I bobl lleol prynu neu rentu. Bydd y tai hyn yn fforddiadwy, cynaladwy ac yn amgylchyddol gyfeillgar. Bwriad y cynllun ydy cynnig cartrefi pobl leol sy'n methu prynu na rentu tŷ ar y fachnad agorad a sydd ddim yn gymwys am dŷ cymdeithasol. Yn ddiweddar, da ni wedi prynu tir I adeiladu tai yn Morfynefyn a Bangor a da ni yn y broses o brynu tir mewn safleoedd eraill trwy'r sir. Wrth gwrs, mae adeiladu tai newydd am gymryd amser. So yn y cyfamser, I gyfach anghenion pobl y sir a frys, da ni hefyd yn prynu tai preifat. Mae cyngor yn y proses o brynu bron I 20 o dai trwy'r sir o Arfon I Feirionnydd. Fel da ni'n gwybod, mae nifer y dai gwag yn broblem fawr I ni yng Ngwynedd, yn enwedig wrth ystyried faint o bobl sy'n angen rhywle fyw yn fyma. I gynyddu cyfleoedd I bobl prynu cartref o fawn eu cymunedau, mae grantiau ar gael I brynwyr tro cyntaf adnewyddu tai gwag. Ers lawnsio'r grant, mae bron 30 tŷ wedi dod yn ôl I ddefnydd. Mae'n holl bwysig bod tai Gwynedd yn eco-gyfeillgar. Ein gweledigaeth yw adeiladu tai fforddiadwy sydd hefyd yn fodern ac yn wyrdd. Enghraifft yr weledigeth yma yw y podiau Passive House yn Caernarfon sy'n rhoi llety I pobl digartref. Mae technoleg yma yn golygu bod yr adeiladau yn defnyddio bron I dim egni, felly yn cadw costiau yn isel iawn I tenantiaid. A dyma fo, 5 elfen o ein cynllun gweithredu tai. Fel y cyngor, da ni'n gweithio'n galed iawn I sicrhau bod gan pobl Gwynedd fynediad at cartref addas o safon sy'n fforddiadwy a sy'n gwella ein hansawdd bywyd. Mae datblygydau fel hyn yn Ddolgella yn hanfodol I sicrhau bod pawb yn Gwynedd efo to dros eu pennau. Diolch am wylio.